Kanal 20. Juuni hommik, varahommik, Võrtsjärve lõunatipus, 2013 aasta. Mingisugune paks kuvras ei lase ennast segada, et mina siin olen toimetan. Tema käib siin mingisuguseid taimi õgimas. Vaatan, kas ma saan talle lähemale. Siin on selline purre. Vana süü misu, et teiega kõrgi uskumatu vende. Me saime teada, et koprad söövad mingisuguseid puulehti. No ma ei tea. See on kõige ülbem kobras, keda ma tean. Et ei ole teda millegi ka visata ka. Poiss! Ma jäängi siia karjuma. See on tema elu siin. Ta ise mõtleb praegu, et mis kuredi ventse siin on, selle pära ajada. Kahju, et objektiiv zoom lähemale ei võtta. Ega ta must kaugel ei ole. Ei lase ennast väga segada minu jutust. Teinekord, kui koprad on närvis, siis paadi lähedal kusagil pistab pea välja ja siis lööb sabaga igavese pauguga. Aga see on no, vist mingisugune kurtum kobras. Mul on paat valmis kohe, päevi näinud paat. Ma siin väga pikalt jään, siis ma muidugi mingit kala ei saa. Vana läheb vaikselt minema. Igav hakkas vist. Taimed said ots. Kas ta siit läheb? Palgi alt ikka. Loodsin, et läheb ülevalt poolt, aga ei. Kas me siit näeme veel teda? Tal vaikselt kuskil lehtude vahel ukerdab. No olgu tal siis põnev päev. See on tema elu. Varsti läheb siit niimoodi. Ujub siit üle ja loodame, et me kokku ei põrka. Ilus hommik. Jumalik hommik. Ei, nüüd ruttu kalale.